Veni, adora, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, admirable dans tes seins, sois béni que te chantons, Alléluia. Acclamez le Seigneur terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Fils de Dieu, admirable dans tes saints, sauve-nous qui te chantons. Sachez que lui, le Seigneur est Dieu, il nous a fait et nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son bercail. Fils de Dieu, admirable dans tes saints, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Allez à ses portiques en rendant grâce. Entrez dans ses pavis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Fils de Dieu, admirable dans tes saints, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Fils de Dieu, admirable dans tes saints, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Psaume 8.
se rebelle. Avoir ton ciel ouvrage de tes doigts. La lune et les étoiles que tu fixes. Qu'est-ce que l'homme que tu en gardes mémoire? Le fils d'Adam que tu en prennes souci. Avec le fils du moindre. Le couronnement de gloire et de sang-feu, tu l'établis sur l'œuvre de tes mains. Tout fut mis par toi sous ses pieds. Brebis et bœufs tous ensemble. Les bêtes mêmes sauvages, oiseaux du ciel et poissons de la mer. Parcourant les sentiers des eaux, ô Seigneur notre Maître, qui est grand ton nom partout l'univers, gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Ayez de joie pour le Seigneur les justes, au cœur droit la louange va bien. Rendez grâce au Seigneur sur l'arbre, jouez-lui sur la lyre à des cordes, chantez-lui un cantique nouveau, de tout votre art accompagnez l'ovation. Droite est la parole du Seigneur, et toute son œuvre est méditée. Il chérit la justice et le droit, de l'amour du Seigneur la terre est pleine. Par sa parole les cieux ont été faits, et par le souffle de sa bouche leur armée. Il rassemble l'eau des mers comme une outre, il met en réserve les abîmes. Qu'il est grand du Seigneur toute la terre, qu'il soit grand des habitants de l'univers. Il parle et sera vie, il commande et cela existe. Il déjoue le plan des nations. Il empêche les pensées des peuples. Mais le plan du Seigneur est à jamais, les pensées de son cœur d'âge en âge. Heureux le peuple dont le Seigneur est le Dieu, la nation qui s'est choisie en héritage. Du haut des cieux, le Seigneur regarde, il voit chacun. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre. Lui qui forme le cœur de chacun, lui qui discerne tous leurs actes. Le roi n'est pas sauvé par ses grandes forces, ni le brave par sa grande vigueur. Mensonge qu'un cheval pour sauver, malgré sa grande force par issue. Mais le Seigneur a les yeux sur ses fidèles, sur ceux qui espèrent son amour. Pour préserver leur âme de la mort, les faire vivre au temps de la famine. Notre âme attend le Seigneur. Notre secours et bouclier, c'est lui. En lui, la joie de notre cœur, en son nom.
sainteté, notre foi. Sur nous, Seigneur, sois ton amour, ainsi qu'en toi fut notre espoir. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Cantique d'Isaïe 54, page 296. Cri de joie, Jérusalem, qui n'enfantait pas, éclate ton cri de joie et d'allégresse. Car plus nombreux sont les fils de l'abandonné que les fils de l'épouse, dit le Seigneur. Élargis l'espace de ta tente, déploie tes tentures sans contrainte. Allonge tes cordages, renforce tes pieds, tu vas éclater à droite et à gauche. Ne crains pas, tu ne seras pas confondu, n'aie pas honte, tu n'auras plus à rougir. Tu oublieras la ta jeunesse, l'opprobre de ton veuvage. Car ton épouse sera ton créateur, dont le nom est Seigneur Tout-Puissant. Ton rédempteur sera le Saint d'Israël, le Dieu de toute la terre. Oui, comme une femme délaissée, dont l'homme est désolé. Le Seigneur ton Dieu te rappelle. Comment pourrais-je te répudier? Un court instant je t'avais délaissé. Mais ému d'une immense pitié, je te rassemblerai. Dans un débordement de fureur, un instant je t'avais caché ma face. Mais dans un amour éternel, j'ai pitié de toi, dit le Seigneur. Comme au temps de Noé, je l'ai juré, jamais plus les eaux ne submergeront la terre. De même, j'ai juré de ne plus te menacer, de ne plus m'irriter contre toi. Car les montagnes peuvent s'en aller, collines s'ébranlées. Mon amour pour toi ne s'en ira pas, mon alliance de paix ne sera pas ébranlée. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, siècles des siècles. Amen. Psaume 112. Que le nom du Seigneur soit béni dès maintenant et à jamais. Israël sortit d'Égypte,
qui est semblable à notre Dieu, qui descend pour voir sur ses terres. De la poussière, il relève le faible, du fumier, il retire le pauvre. Pour l'asseoir en compagnie des princes, stérile en sa maison, mère en ses fils heureuse. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. En la fête de Notre-Dame de Lourdes, de Sainte Bernadette Soubirou au XIXe siècle. La première fois que je fus à la grotte, j'allais ramasser du bois avec deux autres petites. Que nous fûmes au moulin, je leur ai demandé si elles voulaient aller voir où l'eau du moulin allait se rejoindre avec le gave. Elles me répondirent que oui. Nous suivîmes le canal, nous arrivâmes devant la grotte. Mes deux compagnes traversèrent le ruisseau, je restais seule de l'autre côté. Je les priai de jeter quelques pierres dans l'eau pour me faciliter le passage. Elles me répondirent de faire comme elles. Voyant cela, je fus un peu plus bas pour voir si je pouvais passer l'eau sans me déchausser. Je ne pus pas. Je fus obligée de revenir devant la grotte. Arrivée là, je commençais à me déchausser. À peine avais-je ôté le premier bas que j'entendis du bruit comme s'il y avait du vent. Je tournai la tête du côté de la prairie. Je vis que les arbres ne se remuaient pas. Je continuai à me déchausser. J'entendis le même bruit. Je levai la tête en regardant la grotte. Je vis une dame habillée de blanc. Elle avait une robe blanche, un voile blanc, une ceinture bleue et une rose jaune sur chaque pied. Je croyais me tromper, je me frottais les yeux, je regardais encore et je vis toujours la même dame. Alors, je portai la main à la poche pour prendre mon chapelet. Je voulais faire le signe de la croix. Je ne pus pas, ma main tomba. Alors je fus un peu saisie de frayeur. Cependant, je ne m'en fus pas. La vision fait le signe de la croix. J'essayais moi aussi de le faire, alors je pus, et dès que je l'eus fait, je fus tranquille. Je récitais mon chapelet, ayant toujours cette dame devant les yeux. Avec le doigt, elle me fit signe de m'approcher d'elle, mais je n'ai pas osé. Je suis toujours restée à la même place. Voilà pour la première fois. C'était le jeudi 11 février 1858.
Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Sa mère dit aux servants, tout ce qu'il vous dira, faites-le. Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean. En ce temps-là, il y eut un mariage à Cana de Galilée. La mère de Jésus était là. Jésus aussi avait été invité au mariage avec ses disciples. Or, on manqua de vin. La mère de Jésus lui dit, « Ils n'ont pas de vin. » Jésus lui répond, « Femme, que me veux-tu ? Mon heure n'est pas encore venue. » Sa mère dit à ceux qui servaient, « Tout ce qu'il vous dira, faites-le. » Or, il y avait là 6 jarres de pierre pour la purification rituelle des Juifs. Chacune contenait 2 à 3 mesures, c'est-à-dire environ 100 litres. Jésus dit à ceux qui servaient, « Remplissez d'eau les jarres, et ils les remplirent jusqu'au bord. » Il leur dit, « Maintenant puisez, et portez-en au maître du repas. » Ils lui emportèrent, et celui-ci goûta l'eau changée en vin. Il ne savait pas d'où venait ce vin, mais ceux qui servaient le savaient bien, eux qui avaient puisé l'eau. Alors le maître du repas appelle le marié et lui dit, « Tout le monde sert le bon vin en premier, et lorsque les gens ont bien bu, on apporte le moins bon. Mais toi, tu as gardé le bon vin jusqu'à maintenant. » Tel fut le commencement des signes que Jésus accomplit. C'était à Cana de Galilée. Il manifesta sa gloire et ses disciples crurent en lui. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchi de la crainte, et délivré des mains de l'oppresseur. Justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à
son Fils Jésus-Christ, le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Très saint, avec la Vierge Marie, nous osons dire Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car Seigneur, toi qui aimes les hommes, viens au secours de notre faiblesse quand nous célébrons la Mère de Dieu, la Vierge Immaculée. Fais que par son intercession, nous soyons guéris de nos péchés. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous.